Аса қадірменді спортшер қауым, құрметті қалымдар мен мырзалар, Алаш Прайд 68 селекшн турнирі жалғасуда, ал енді октагонда 4-ші жұпта шығатын жонгерлер шақырамыз. Көкбұрышқа қырғыз елінен келген жонгер Алхан Пача Вагабовты шақырамыз. Потому что я горец. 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 Потому что я горец. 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 Потому что я горец. Енді құрметті қалымдар мен мырзалар, қошеметтен қарсы алыңыздар. Қазақ елінің батыры Орынжан Нұрсилаев. Екен Алтай Атыраудың арасы, тау бауыры өзен көлдің жағасы. Жастайынан шет атасын жаттаған, сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан шыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Теуіп қалса темір үзіп кететін өтетін, қайсар туған мен қазақтың баласы. Жаратқан алла панасы, есігі байтақ даласы. Алашымды баттанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығым қазақ туа қорғаған қол қалған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Жаның жаласы, жұр термеден табылатын дауасы. Жаным берер, барым берер, ел үшін, жер үшін, сертте мұқтым мен қазақтың баласы. Топқа түссе тақым қысар анасы, тулап кетсе тас түгідір тағасы. Ел сенімін, ер сенімін ақтаған. Аса қадірменді спорт сүйерғау Алаш Прайд 68 селекшн турнирінің 6-шы жұптаға күш сынасатын жауынгерлерді таныстырып өтейін. Бірінші көк бұрыштағы жауынгер, оның жасы 21-де, оның бойы 188 сантиметр, салмағы 77 келі. Ол кәсіби октагонда бір кездесуді өткізіп, ода жеңіске жеткен горец. Клубының өкілі Қырғызстанның ММА-ден және греплингтен спорт шебері Бишкек, Қырғызстан Алхан Пача Вагабов. Ал енді октагонның қызыл бұрышындағы батырымызды таныстырып өтейін. Оның жасы 27-де, оның бойы 184 сантиметр, салмағы 77 келі. Оның жеке рекорды бір кездесуде жеңіске жетіп, біреуінде жеңілген Алаш Прайд клубының өкілі жекпе-жектен спорт шебері Айрбеден президент кубогының иегері Семей, Қазақстан Орынжан Нұрсилаев. Yeah.
Дамы судья, боец готов. Боец готов. Фейк! Бринч ролл. Раунд 1. Ножницы можно? А еще ладно? Подняли руки. Хай! Работаем! Ayak çıkar diye. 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 Ayak
Ближмись к нему! Ахачан! Ближмись!
Серіктестеріне шын жүректен ризашылығын білдіреді. Бұл бүгінгі іс-шаралық серіктесі 1xbet.kz компаниясы. 1xbet спорттық эмоцияларының демеушісі. Лидер казахстанского ММА, который свыше 10 лет на рынке единоборств Казахстана. Компания Lush Pride выражает искреннюю благодарность партнеру мероприятия компании 1xbet. 1xbet – спонсор спортивных эмоций. Және де шын жүректен ризашылығын білдіреді. Алматы бизнес отелі мен Алматы қаласының әкімшілігіне. Seconds out. Көмекшілер шықсын атты болды. Сетке идеяны тұрпырмай.
Спортсмен қауым, құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске көк бұрыштағы жауынгер жетті. Алхан Пача Вагабов, Қырғызстан. Горец.
что я горец. Ассаламу алейкум, Казахстан. Хотел бы поблагодарить организатора данного турнира, что дали возможность выступить на таком уровне. Казахстан, спасибо за гостеприимность. Еще одно слово, мой тренер. Мой отец, мой тренер. Еще одного тренера не хватает рядом, Османа Абдулазиза. Я не мог сегодня проиграть, потому что отец на меня смотрит. У меня отец очень строгий. Ну, отец довольный сейчас. Мама тоже очень сильно переживает. Моему команде Горе, Джигит, Руслан, на то, что дают такую возможность. Нам, молодым, моему тренеру, самый любимый тренер мой. Еще одного тренера не хватает. Баракалла всем. И тебе спасибо. Молодец, хороший бой. Потому что я...